Inngerneq Tivanerlu kulturitsinnut ilaalluinnarput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani aana takuitsi Inngernermik Tivanermillu ulluni makkunani ilinniartitsivoq. Sungiusimannilluinnarluni ilinniartut Inngernermik ilinniartippai. Namminerli meeraalluni Inngernermik ilinniarniartarsimanera iluatsippallaarsimanngilaq. Inngertarpiarpara isumaqartarpunga tamatta tusarnaassaliorami. Anaanama saavanut kinngumut sungiusarlugu. Ilikkanngitsoorpunga inngerutit. Aana Takuitsi Kulusuminngaanneersoq 66-inik ukioqarpoq. Aana anaanara alaqarpoq Miilikka. Angajoqqaavi Vilhelm aamma Miilikka Kuitsi inngillaqqissorsuusimapput. Erinarsorneq Aantap inuusuttuullunili soqutigisarisimavaa, kingornalu Inngernermik Tivanermillu soqutiginninnera alliartuinnavissimalluni. Ullut ilaanni ineeqqami Inngernermik ilinnialeruttortoq angajua isersimavoq. Papperiarlugu pilerpaanga: Anta, immaqa nipangiinnaruit illit erinarsuunnalerputit. Taama pigaminga. Paassivara erinarsornerlu inngerutittut timai. Ila timai talerpaa erinaa. Qanoq immikkoortigisoq aatsaat paasilerpakka. Maannali inngertartut pikkorissorsuit akornanniilersimavoq. Ullunilu makkunani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut tallimat avataaniillu peqataasut pingasut Aantap Inngernerup silarsuaani ilisimasarpassui ilinniarfigaat. Nuannisartoqarporlu. Unamminartortaa qanoq paallugit nuannernerusarami soorlu anguniagaqaannaavilluni. Kalaallisut oqaluttuarisaanermi ilaarujussuarami una annertoorujussuarmik. Taava iluaraara soorlu nalunngilaarnerulaarlugu oqarsinnaagaanni. Taava iluaraara taamatut ilinniartugut. Uanga ikertuugai igaalatsuu takkaajoruutsua. Qasuerseqqaarnera. Ilinniartullumi ilikkagaqartupallassimapput. Tippartuliartut. Qattagaattanagittormala. Ippassaq isigama itinertua. Ippassaq qagunakkut. Aa, qaali quujuppunga nuannaalertunga ilinniartakka taava nipigitsigitti appisimaarpalittut. Inngertut. Kajuminnaqaaq. Qaarlugaitaavinnakivilarpu. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut Aanta Kuitsi peqatigalugu marsip qulingani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani nalunaaqutaq arfineq-marlunut ilikkarsimasaminnik takutitsissapput.